I pozdrav, danas ćemo da igramo GTA San Andreas za njihov radu. Znači, da ukucamo neke šifre. Okej. Onda još jednu. I eto. I možda će malo bagovati, izvinite zbog toga. Vidite kako mesta je ovo, ble. Ali dobro. Čekaj. Up. Ti si može. Ne, auto. Ma dobro, možete. Tako. Ne, ukucao sam šifru za policiju. Sad možemo driftujemo. Oh yeah. Woohoo! Digli smo ga, bili na 2 točka. Pa gdje ćeš bre, gledaj. Šalim se, da sam bio ja. Okej. Znači, oh shit! Sad ću te ubijem, zato što ja imam prednost. Vidite njega! Ono, bar neki čuđe neke. Idemo, znači, sad ćemo se zezamo, sad ćemo napravimo haos u gradu. O ne! Čekaj! Tako je. Skinuo sam lika, vrate, sad uzimam. Mi djelaš motor. Tako je, daj glasa, vrate. Znači, najviše volim motor da vozim. Okej, shit! Prežive ga. Baš ovaj ide brzo. Strkamo, ajmo. Stižem, brate, sve. O, ne. Tako, preživio sam. Gledajte sad ovu foru. Ovo mi je najomiljenije. Wow, oh shit. Ma snima. Ne. To boli. Čekaj. Tako. Opet. Kako sam ga dao. Imam benzina, idemo. I ovaj mi je kopes isto ekstra dobar. Sviđa mi se. Okej, sad ćete da vidite. Samo ga popnem gore. Evo. Sad ćete da vidite. Ovako. To mi je baš dobro. Nekako mi je ekstra. I ovo je dobro. Ja vam sad dođe kao nekako pokazujem trikove, ali vjerojatno vi to sve znate igrati duže od mene, zato što ja ga jedno vrijeme baš nisam igrao. Ali sam se slomio čovječe. Obožavam ovdje se vozam. Sad ćemo napravimo baš opasan udes. Samo da idemo ovdje. Da ih prestignemo sve. Ne. Tako. Ono bre! Sad si gotov. Wow! Gledajte se ovo! Kako ću gume da vodi. Među noga li se popio? To mene neko puća. Ovdje ste policajca, neko čika policajca bijete. Nemojte policajci, hvatate mene. Hvatite toga, ja vam bušim gume. Hajmo puhne ovo, what the fuck. Ovako se ljudi buše gume. Pa. Oh shit. Među ne budale. Htio sam probušim gume. Ajde više. I ti ćeš isto bam bum bam. Šivaj!
Kako je zanimljivo, čovječe. Tako, lomi, ja sam ovdje šef, ja sam šef, vidite, policajac. Boli, ja? Vruće. Vidite ovo, ljudi. Ja sam sve moćan. Shit. Sad ćete vi da vidite kakav je, čeče. Ajmo kangara bungara. Shit. Prvo ću tebe da ubijem, pa onda auto. O! Shit, auto gori, shit, auto gori. Bato! Vidite njega što vozi. A se mi kustro razne daške. Provizija sam guruje! Put mi više! Kako ovdje svjetski rat nešto. Moram prvo bušim gume. Čekaj, moram da im stanem na put. Hajde, hajde, hajde! Ti? Tišo? Tišo? Uć? I ti? Bam! Hajde, uvijek! Kako je, derem, brate, na ekstra je. Bum bum, nisam ga. Uđi budale. Ubit će te auto, ne trči, sad ti spasim život. Spasio sam ti život. Već sada ga... Bej, čovječe, ako si mrtav iz auta... Alo bre! Sad ću sve da vas ubijem. Ne svirajte. Ćao. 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 Ko gurao? Ludače! Vidiš ti mene? Samo još jedan metkić. Buči, buči! Doamne, lasă-și strane! Ne! Brate, energie malo imam! Čekaj! Kako je ekstra! Šta sam napravio? Vidi ovoga krade auto. Sram te bilo, ne smije da kradeš auto, to je loše. Odavde će vas skinem. Shit! Kakav šest. Kuko, ide, mora da ide. Čekaj. Da ću vas sve ljude da zapalim, kuko. Ne! Sram ga bilo! Da. Ajmo, Biko, trči Biko! I ti isto, pa koliko babe više ima? Kakav šet! A čovječe, kako nekako. Gledao su imali šone. Imao sam šta da te pretresem. Mrš dolje, mrš. Evo opet napravimo udese. Samo moram da im stane na put. Gdje si krenuo? Shit, brate.
Ako me sad neko pukne pištoljem bilo. Evo. Sad može da me pucaju sa činoće. Mrš! Sad ću mi prebušiti. Ok, ovaj neće moći da vozi. Ovo je moja luda mačka. Ma čekaj! BUM! O čovječe! Tako je, brate! Propustio sam jednu gumu. Kuku, šta sam uradio sa mnom, nije normalno. Pucaj više! Kuku, majko, ovaj auto sad uzima, idemo malo da se provozamo i to je bilo to. Malo ćemo se provozamo i to je to. Baba ga još vozi, vidi što baba vozi čovječe. Šta hoće. A ništa ljudi, to je to za epizodu, ako vam sviđa like, share, sub, komentar i to je to. Ćao! Ok, let's go. Ciao!